Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, berkat taufik dan restu Allah, kita dapat mengadakan lagi pada pagi ini majlis ilmu, walaupun bukan pada masa yang biasa, bermula jam 10, tapi pagi ini kelas kita bermula jam 8.30. Selama 1 jam insya-Allah, sebab Ustaz ada hal yang tak dapat dielakkan, jam 10 nanti. Topik pelajaran kita pada pagi ini tidak kurang pentingnya jika dibandingkan dengan hari-hari sebelumnya. Malah tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan topik pada pagi ini termasuk topik yang sangat penting, yaitu kelebihan mendalami ilmu agama. Menuntut ilmu memang disuruh, tak kira apapun ilmunya, asalkan bermanfaat, sama ada untuk dunia atau akhirat. Tapi mendalami ilmu agama, dia ada kelebihan tersendiri. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah membuat satu perumpamaan yang sangat cantik. Berdasarkan hadis sahih muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengibaratkan, mengumpamakan antara ilmu yang beliau bawa dari Allah dengan sikap umat manusia di atas permukaan bumi. Sama betul. Exactly. Macam turunnya hujan dari langit dengan lebat, dengan sikap bumi. Ada bahagian bumi yang mau menerima air hujan, yang akhirnya kawasan itu menjadi subur. Ada bahagian bumi yang permukaannya keras, berlekak-lekuk, yang hanya mampu menampung air hujan tapi tidak meresap. Ada bahagian bumi yang datar, yang rata dan keras pula, mencurah-curah bagaimanapun air hujan dari langit. Meresap tidak, menampung pun tidak. Demikian gambaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sikap umat manusia di atas muka bumi terhadap kedatangan baginda sallallahu alaihi wasallam. Kita bacakan hadisnya. An Abi Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala
Masalu ma ba'athani Allahu minal huda wal ilmi kamasalil ghaithil katsiri asaba ardan fakana minha sughbatun qabilatil ma'a faambatatil kala wal ushbal katsir wa kanat minha ajadab amsakatil ma'a fanafa'a Allahu bihan nas fasharibu wa saqaw wa zara'u wa asaba minha ta'ifatun ukhra wa asaba minha ta'ifatan ukhra innama hiya qi'anun la tamsiku ma'an wa la tumbitu kala'a fadzalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allam Allahumma ja'alna minhum wa mathalu man lam yarfa' bidzalika ra'sa wa lam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi muttafaqun alaih. Hadis ini diriwayatkan bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah, sebelum kita sampai kepada syarahan atau terjemah maknawiyah, tolong dengar dulu terjemah harfiah daripada Abi Musa, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, sabda baginda. Perumpamaan hidayah dan ilmu yang aku bawa daripada Allah adalah bagaikan hujan yang lebat menimpa bumi. Maka ada bahagiannya yang subur dan mudah menyerap air hujan. Lalu tumbuhlah pokok dan rumput yang banyak. Dan ada pula bahagiannya yang keras, hanya menakung air, tetapi tidak menyerap. Lalu manusia dapat mengambil manfaat daripadanya, seperti minum, menyirami dan mengairi tanaman. Dan ada pula bahagian bumi yang lain, yaitu bahagian tanah yang sama sekali tidak menerima air hujan karena rata, datar, dan tidak pula tumbuh tanam-tanaman di atasnya. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, yang demikian itu adalah perumpamaan untuk orang-orang yang memahami agama Allah. Maksudnya golongan yang pertama. Perumpamaan yang aku buat terdahulu menggambarkan sikap umat manusia. Golongan pertama, orang yang memahami agama Allah, yang dalam istilah agama tafaqquh fid din. Ini dia istilah tafaqquh fid din. Mengapa kita namakan majlis kita Al-Furqan? Majlis tafaqquh fid din, yaitu majlis untuk memahami selok-belok agama. Kita namakan Al-Furqan karena Al-Furqan maknanya pembeza antara yang benar dengan yang salah. Al-Furqan maknanya pembeza antara yang hak dengan yang batil. Dan untuk mencapai derajat Al-Furqan, kita mesti mau tidak mau melibatkan diri
dalam majlis tafaqquh fid din, iaitu mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya Al-Furqan, ia adalah salah satu nama dari nama-nama Al-Quran. Itu sebabnya mengapa Umar bin Khattab dipanggil Faruq. Faruq Al-Furqan dari akar kata yang sama, yaitu orang yang dapat membezakan antara yang hak dengan yang batil. Orang yang mampu membezakan antara yang benar dengan yang salah. Itu sebabnya Umar bin Khattab punya keistimewaan mendapat gelaran Umar Al-Faruq. Okey. Jadi gambaran tiga jenis permukaan bumi tadi. Satu, permukaan terhadap air hujan, dia meresap. Bahagian bumi yang lain tidak rata, berlekak-lekuk tapi keras, hanya mampu menampung. Dan satu lagi bahagian bumi yang rata dan keras. Lebat macam manapun mencurahnya air dari langit, meresap tidak, menampung pun tidak. Ini gambaran orang kafir. Nanti kita fikirkan, yang kita ni termasuk jenis bahagian bumi yang mana satu? Kalau yang pertama tadi, ini yang disebut oleh Nabi. Mereka orang-orang yang memahami agama Allah, tafaqquh fid din, mau melibatkan diri dengan pembelajaran seperti ini. Dia dapat mengambil manfaat dari apa yang diberikan Allah kepadaku. Ya, aku bawa ada bahagian bumi yang mau mengambil manfaat daripadanya. Lalu ia mengetahuinya, maknanya dia mempunyai ilmu tentang kebenaran yang aku bawa dan mengajarkannya kepada orang lain. Maknanya bukan setakat dia tahu dan mengamalkan dengan dirinya sendiri, dia juga share, sampaikan kepada orang lain. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Inilah golongan yang terbaik. Dan perumpamaan orang yang tidak mengangkat kepala dengan itu. Maksudnya, mereka seperti permukaan bumi yang berlekak-lekuk, tapi keras, hanya mampu menampung. Air yang ditampung dapat dimanfaatkan untuk mandi, kalau manusia, menyirami jambangan, boleh untuk berkubang kalau itu kerbau, air yang tertampung. Tetapi sayangnya, dia tidak meresap. Ini pula gambaran orang yang banyak tahu tentang ilmu agama, tapi dia tidak amalkan. Barangkali dia hanya sampaikan pada orang lain. Yes, ini jenis yang kedua. Adapun jenis yang ketiga, perumpamaan untuk orang-orang yang tidak menerima hidayah yang telah diturunkan oleh Allah kepadaku. Hadis sahih muttafaqun alaih, riwayat Bukhari dan Muslim. Barangkali kita dapat memahami melalui terjemah harfiah saja kita dah faham dah. Okey. Nah, sekarang syarah al-hadis atau terjemah maknawiyah. Untuk hadis dipanggil syarah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam membuat perumpamaan diri baginda yang telah menerima hidayah dari Allah seperti hujan yang lebat. Sedangkan sikap umat manusia pula seperti tiga jenis tanah yang berbeza-beza. Tolong camkan dengan baik. Kemudian nilai.
yang diri Anda termasuk jenis tanah yang mana satu? Okey. Tanah yang pertama, tanah yang subur. Tanah yang kedua, tanah yang keras berlekak-lekuk. Tanah yang ketiga, tanah yang datar lagi keras permukaannya. Kita ulas secara singkat. Tanah yang subur. Baginda menyamakan sikap orang yang bersedia mengambil pengajaran yang beliau bawa dan bersungguh-sungguh berusaha memahami dan mendalami urusan agamanya, yakni tafaqquh fid din, lalu ilmu tersebut diamalkannya secara pribadi dan disebarkannya kepada orang lain. Dan dengan demikian dirinya menjadi tenang. Jadi tanah tersebut yang menerima air hujan, akhirnya tanah tersebut menjadi subur. Nah, untuk orang yang menerima sepenuhnya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jiwanya akan tenang, happy, tenteram, damai. Sebagaimana suburnya tanah karena bersedia menerima air hujan, akhirnya menjadi subur, tumbuh tanam-tanaman yang rendang, mengeluarkan buah-buahan yang banyak, rumput-rumputan yang akhirnya dapat dimanfaatkan oleh manusia atau binatang, dapat manfaat terhadap tanah yang demikian keadaannya. Demikianlah lebih kurang. Apabila manusia itu mau menerima sepenuhnya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ekoran dari penerimaannya membuat jiwanya jadi tenang, membuat amalnya menjadi diterima oleh Allah, dan kewujudannya di atas muka bumi, eksistensinya di atas muka bumi, keberadaannya di atas muka bumi bermanfaat untuk makhluk lain, bermanfaat untuk manusia lain. Sebagaimana manfaatnya tanam-tanaman dan buah-buahan yang banyak yang tumbuh di tanah yang subur, sebagaimana banyak rumput-rumputan yang tumbuh dapat dimanfaatkan oleh binatang. Yes. Ini gambaran insan yang pertama. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Sungguh-sungguh belajar ilmu agama, akidahnya, fiqahnya, akhlaknya, muamalatnya, munakahatnya, dan lain-lain. Dengan memiliki ilmu, jiwa akan menjadi tenang. Walau bagaimana besarnya dugaan yang Allah Subhanahu wa taala datangkan, dia tetap sabar, tabah, redha. Karena apa? Karena ada keimanan. Mereka tidak ubahnya seperti bahagian tanah yang menerima air hujan. Tanah tersebut akan menjadi subur dan akan tumbuh di atasnya pohon-pohon dan rumput yang subur, berguna untuk makhluk lain. Kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, jadikanlah kami ke dalam kelompok ini. Nah, golongan yang kedua, tanah yang keras berlekak-lekuk. Baginda juga menyerupakan orang yang mahu menerima pengajaran daripada beliau. Bukan hanya menerima, disebarkannya kepada orang lain. Ilmu yang dia miliki daripada Al-Quran dan dari sunnah, disebarkannya kepada orang lain. Tetapi sayangnya, dia sendiri tidak tafaqquh fid din, tidak berusaha untuk mendalami agamanya. Malah dia tidak mengamalkan ajaran tersebut.
dalam kehidupan sehari-hari. Ilmu banyak disebarkannya pada orang lain, kepada ibu bapaknya, kepada cousinnya, kepada uncle, auntie, tapi dia sendiri tidak buat apa yang dia tahu. Manusia jenis ini pula tidak ubahnya seperti bahagian tanah yang keras tetapi berlekak-lekuk. Ia hanya mampu menakung air hujan tetapi tidak menyerap airnya. Tidak ada pohon dan rumput yang tumbuh karena keras permukaannya. Makhluk lain dapat mengambil manfaat dari air yang ditakungnya, sama ada untuk minum, beruduk, mandi, berkubang kalau lembu atau kerbau, menyirami tanaman dan lain-lain. Mereka tidak ubahnya bagaikan lilin. Macam mana sikap lilin? Menerangi persekitaran tetapi membakar diri. Menerangi persekitaran, memang orang sekitar dapat manfaat dengan terangnya lilin, tapi lilin itu sendiri membakar dirinya, membinasakan dirinya. Mereka tidak umumnya bagaikan lilin yang menerangi persekitaran, tetapi ia memusnahkan dirinya sendiri. Na'udzubillah min dzalik. Kita tak mau jadi insan seperti ini. Ayat ini bukan hanya tentang golongan orientalis yang dalam bahasa Arabnya dipanggil mustasyriqin. Syarqi maknanya timur. Mustasyriqin orang yang faham tentang ketimuran, dia merujuk kepada banyak tahu tentang Islam tapi dia sendiri tidak masuk Islam. Kan itu yang dipanggil dengan orientalis. Dia boleh mengarang buku tentang Islam, tapi dia tidak masuk Islam. Dan jenis ini juga termasuk dari kalangan orang Islam yang banyak belajar tentang Islam, Quran dan Sunnah. Dia coba sampaikan kepada orang lain, dia share, tapi dia sendiri tidak ikut ajaran Islam yang dia ketahui. Orang ini tak ubahnya bagaikan lilin. Inilah orang yang dipanggil dengan orang munafik. Kalau orang Islam dipanggil dengan orang munafik. Cakap tak serupa bikin. Hipokrit. Nah, lagi berbahaya atau tidak kurang bahayanya dari golongan yang kedua, yaitu bahagian tanah yang rata, datar. Selanjutnya baginda menyerupakan orang yang menolak ajaran beliau, tidak mau memeluk Islam yang beliau bawa dan tidak pula berusaha memahaminya, seperti tanah yang keras. Sudahlah tidak mau menerima air hujan, malah menakungnya pun tidak. Maknanya selain ia tidak dapat menerima manfaat atau memberi manfaat pada orang lain, malahan dirinya sendiri pun tidak mendapat manfaat. Yang kedua tadi boleh tahan juga. Dia memberi manfaat pada orang lain dengan penyampaiannya, tapi dia tidak amalkan. Itu kelompok yang kedua. Itu pun kita katakan tak baik. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala nanti akan tanya di akhirat, sampai di mana ia mengamalkan apa yang dia sudah tahu. Golongan ketiga pula, sudahlah tak percaya kepada sunnah Nabi, ajaran Islam, ditolak. Orang lain tidak dapat manfaat daripadanya, dirinya sendiri pun tak dapat manfaat. Na'udzubillahi min dzalik, dari golongan kedua dan ketiga. Ya Allah, jadikanlah kami menjadi golongan yang pertama. Nah, ini dia mustahak. Semoga kita semua termasuk ke dalam kelompok yang pertama.
Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam kelompok yang pertama. Siapa mereka? Kalau mau disingkatkan, mereka short formnya AAM. A pertama alim, ada ilmu. A yang kedua amal. Apa yang dia tahu dia amalkan. Dan yang ketiga M, maknanya muallim, dia mengajar kepada orang lain. AAM. Kalau kita hari ini selalu dengar KKM, Kementerian Kesehatan Malaysia, KKM, tolong ingat, AAM, alim, ada ilmu tentang Islam, alim, amil, maknanya mengamalkan apa yang dia tahu untuk dirinya sendiri. Muallim, muallim ini maknanya mengajar orang lain. Yes. Ini manusia yang paling baik. AAM. Semoga kita semua termasuk ke dalam kelompok pertama, yaitu alim, berilmu, amil, beramal, muallim, mengajar orang lain. Kita bersedia menerima apa saja yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya kita berusaha sekuatnya untuk tafaqquh fid din, mendalami selok-belok ajarannya, ajaran Nabi. Kemudian kita mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, dan selanjutnya hidayah tersebut yang kita perolehi, kita sebarkan semampu yang boleh kepada orang lain, supaya kewujudan diri kita, eksistensi, keberadaan kita di atas muka bumi memberi manfaat kepada manusia ramai, terutama sekali di dalam keluarga dan kaum kerabat. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Terus terang saja, inilah prinsip yang Uday ingin cari. Cari ilmu, amalkan semampu yang boleh, sebar-sebarkan kepada orang lain, dalam bentuk ceramah, dalam bentuk menulis. Hadirin dan hadirat, tidak semua orang mampu berbuat demikian secara sempurna. Tetapi yakinlah, sesuai dengan kemampuan masing-masing. Sesuai dengan kemampuan masing-masing. Kita boleh belajar. Ini antara lain hikmah adanya COVID-19, PKP. Sehingga kita boleh belajar melalui online. Kita punya buku. Lalu kita amalkan untuk diri kita sendiri. Kemudian kita sebarkan kepada kaum keluarga, ibu bapa, anak-anak, uncle, auntie, cousin. Oh, kita tak mampu umpamanya untuk menyampaikan kebenaran yang kita tahu, yang telah kita amalkan. No problem. Ini yang hari ini kita panggil dengan share. Bila kita dapat satu video, kita dapat satu YouTube yang sangat berguna, bermanfaat,
share saja pada grup-grup yang lain, grup keluarga terutama. Dah termasuklah itu AAM. Alim karena kita belajar, amil karena kita amalkan apa yang kita sudah tahu, malah kita jadi muallim, menyampaikan kepada orang lain, dan cara penyampaian bermacam-macam. Boleh melalui WhatsApp, boleh melalui Telegram, boleh forwardkan YouTube yang berguna seperti ilmu-ilmu seperti ini. Selesai. Kita sudah layak untuk mendapat AAM, yakni jenis pertama yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis sahih tadi. Sekali lagi kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang pertama ini. Jika usaha ke arah itu telah wujud, jika usaha kita ke arah itu untuk menjadi insan yang AAM telah wujud, itu bermakna Allah menghendaki agar dia menjadi orang yang baik. Macam mana tak baiknya? Dia terima sepenuhnya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah Subhanahu wa taala telah jamin kamu tidak akan sesat bila kamu ikut Al-Quran dan Sunnah. Macam mana tak dikatakan baik? Sebanyak mana ilmu yang dia miliki, dia amalkan secara pribadi. Yang kedua, kemudian kalau perlu, dia kirim, minta pada Shopee. Sebagaimana Ustaz dimaklumi, Ustaz, buku-buku yang saya kirim itu bukan ke alamat saya, tapi tolong kirimkan kepada sepupu saya yang berada di Kelantan. Tolong kirimkan sekian ratus wirid kepada sekolah anak-anak yatim di Melaka. Tolong kirimkan Pak Ustaz munajat Ahlus Sunnah wal Jamaah ke Markas Tahfiz Anu, biar saya yang bayar, asal mereka dapat manfaat. Semua ini menjurus kepada makna muallim. Share kebaikan tersebut kepada orang lain. Allahu Akbar. Nah, macam mana atau apa sebab kita digalakkan atau kita digolongkan sebagai orang baik? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis muttafaq alaih, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Apa sabda Nabi? Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Barang siapa yang Allah inginkan agar dia menjadi orang baik, maka Allah akan dorong dia agar menjadi orang yang tafaqquh fid din, mendalami selok-belok agama. Oleh sebab itu, jangan bimbang. Walaupun kadang-kadang ada pihak-pihak tertentu, hati-hati jangan dengar ceramahnya Uday. Boleh sesat kamu. Hadirin dan hadirat yang sudah bertahun-tahun, berbulan-bulan mengikuti apa yang Uday sampaikan ini, lari ke daripada Quran dan Sunnah? Nabi yang sebut, aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Lengkap pula tulis buku ke arah memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Lengkap pula tulis 17 juzuk tafsir Al-Quran. Tulis pula buku akidah jilid 1, 2, 3 lengkap dengan dalil-dalil. Lalu pihak-pihak yang tak bertanggungjawab mengatakan, jangan ikut ustaz itu, nanti sesat. Minta maaf kalau ustaz katakan,
itulah sebenarnya suara-suara syaitan yang menginginkan agar kita jauh daripada kebenaran. Yang kita herankan, ada yang sampai terpengaruh. Dia tak baca dulu, dia dengar saja langsung. Alhamdulillah. Namun demikian, majoriti orang yang pernah mendengar ceramah kita, mereka dapat memahami ke arah mana kita ingin bawa. Apalagi setelah kita tafsirkan makna siratal mustaqim. Kita mesti ikut Nabi, kita mesti Abu Bakar As-Siddiq, kita mesti ikut Umar, Osman dan Ali dan orang-orang saleh. Yes. Itu dia kelompok yang paling baik. Dia cari ilmu, dia amalkan untuk dirinya, kemudian disebarkannya kepada orang lain. Itu sebabnya dalam ilmu dakwah, Ustaz dia ajar. Karena background Ustaz dari fakulti dakwah. BA yang pertama. No, BA yang kedua. BA yang pertama dalam bahasa Arab di Indonesia, LC atau BA yang kedua di Madinah dalam bidang dakwah dan usuluddin, master di Riyadh dalam fiqhul muqaran, perbandingan ilmu fiqh. Begitulah seterusnya. Maknanya kita ada background itu. Apa di antara prinsip dalam dakwah? Aslih nafsak wad'u ghairak. Aslih nafsak. Perbaiki diri awak. Wad'u ghairak. Kemudian sampaikan kepada orang lain. Jadi sebelum kita menyampaikan kepada orang lain, kita mesti perbetulkan diri dulu. Bagaimana pepatah Arab menyebut, faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak memiliki apa-apa pasti tidak akan boleh memberi. Itu sebabnya bila kita lihat tafsir surat Wal Asri, semua manusia dalam kerugian kecuali ada 4. Illal ladzina amanu, awak mesti ada ilmu. Awak mesti ada iman. Dan iman tak akan sempurna kalau tidak ada ilmu. Dan ilmu yang paling utama untuk memantapkan iman ada 3. Ma'rifatullah, knowledge tentang Allah. Ma'rifatun Nabi, knowledge tentang Nabi Muhammad. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil islami, knowledge tentang selok-belok agama. Ini yang kita maksudkan dengan tafaqquh fid din. Ma'rifatullah, ma'rifatun Nabi, ma'rifatud dinil islami. 3 jenis ilmu untuk memiliki iman yang benar. Iman saja tak cukup. Wa amilus salihati. Awak mesti amalkan apa yang awak tahu secara peribadi. Baru kemudian setelah diamalkan, wa tawasau bil haq. Awak mesti berpesan-pesan dengan kebenaran. Maksudnya awak mesti berdakwah. Awak mesti sampaikan. Ini yang namanya AAM. Cuma bila kita mula menyampaikan M, muallim, orang suka banyak, orang perli banyak, orang cemoh banyak, orang caci banyak. Di sini perlunya kepada S. Sabar. Oleh sebab itu, walaupun sudah bagus jadi insan AAM, tapi lagi bagus kalau ditambah satu lagi. AAMS. Ilmu atau alim ada ilmu, amil kita amalkan wa amilus salihat, M muballigh wa tawasau bil haq, dan kita mesti sabar. Wa tawasau bis sabri. AAMS. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang tafakuh dalam agamanya. Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang tafakuh, mendalami selok-belok agama. Ini berdasarkan sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okey. Mengingat masa ustaz bacakan saja, maksud ustaz terangkan saja. Ini bahagian muka surat 53. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, man akramun nas indallah?" Siapakah orang yang paling mulia di sisi Allah? Jawab Nabi, "Atqahum." Orang yang paling bertakwa. Sebenarnya sungguh tepat pertanyaan jawaban Nabi. Sebab pada ayat 13 surat Al-Hujurat, Allah berfirman, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa. Tapi sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, kalau itu jawabannya kami dah tahu dah. Yang kami ingin tanya, siapakah orang yang paling mulia di sisi Allah?" Oh, orang tersebut kata Nabi adalah Nabi bin Nabi bin Nabi bin Khalilullah. Dia adalah Nabi, bapaknya Nabi, atuknya Nabi, noyangnya juga kesayangan Allah, Khalilullah. Maksud Nabi, orang tersebut adalah Yusuf bin Nabi bin Yaqub, Yaqub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim. Tak ada duanya insan di atas muka bumi yang 4 keturunan semuanya Nabi belaka. Yusuf Nabi, bapaknya Yaqub juga Nabi, bapa Yaqub Ishaq juga Nabi, bapa Ishaq Ibrahim juga Nabi. Sahabat bertanya lagi, "Ya Rasulullah, kami tidak tanya dari sudut itu." Lalu Nabi perasan, "Apakah yang kamu maksudkan? Orang yang paling mulia di kalangan kamu?" Kata sahabat, "Benar ya Rasulullah. Orang yang paling mulia di sisi Allah dari kalangan kamu ialah orang yang dulunya digeruni, ditakuti, hebat di zaman jahiliyahnya. Tetapi setelah dia memeluk Islam, dia juga jadi orang yang hebat karena dia tafakuh fid din, karena dia tafakuh fid din, karena dia mendalami selok-belok agama." Kata ulama hadis, yang dimaksudkan Nabi adalah Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Apa yang dia tidak buat ketika dia masih jahiliyah? Bunuh orang, minum arak, menyembah berhala, berzina, itu bukan perkara asing bagi Umar. Tetapi setelah memeluk Islam, dia dalami selok-belok agama sehingga dia mendapat gelaran Faruq. Umar ibn Khattab al-Faruq, yakni orang yang dapat membezakan mana yang benar dan mana yang salah. Oleh sebab itu, ibu-ibu dan bapa-bapa serta para pemirsa yang saya hormati, andai kata zaman muda dulu kita tidaklah sebaik sekarang. Ustaz tidak bermaksud seperti Umar ibn Khattab. Terhadap suruhan-suruhan Allah kadang-kadang buat, kadang-kadang tidak. Terhadap larangan Allah kadang-kadang dilanggar.
Biasa zaman muda. Baru sekarang ini umur 50, 60, 70 baru mendekatkan diri dengan tafaqquh fid din. No problem. Dalam agama tidak ada istilah terlambat. Better late than never. Terlambat lebih baik daripada tidak sama sekali. Kita masih beruntung lagi. Ada kawan-kawan kita yang sama-sama dulu hoha-hoha di zaman muda, dah kembali ke pangkuan Allah sebelum sempat memperbaiki diri. Kita masih untung lagi. Allah delay kematian kita sehingga jumpa kelas-kelas seperti ini. Apalagi dalam kaedah ilmu agama berdasarkan hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Apa kata Nabi? Innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasib awak setelah awak mati adalah amal yang terakhir. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Nah, atas dasar itu pula lah para ulama membuat satu kaedah, satu formula. Al-ibrah bi kamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah dalam menilai kamu sampai di mana kesempurnaan pada akhir hayatmu bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah sebab kekurangan di masa muda. Di masa muda barangkali tidak tutup aurat. Masa muda barangkali banyak mengumpat. Di zaman muda barangkali. Tapi hari ini kita tobat dengan tobat nasuha dan kita fokus mendalami ilmu-ilmu agama. Dan dengan memiliki ilmu agama, akhirnya kita mendapat husnul khatimah. Itu sebabnya pentingnya panduan yang ketiga dalam buku ini, yang kita pelajari beberapa hari yang lalu. Apa dia? Istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Tak usah bimbang. Yang mustahak, jangan delay lagi untuk menuntut ilmu dan beramal dengan amal yang memenuhi syarat amal yang diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, di antara bukti kehebatan atau ketinggian atau kedalaman ilmu beliau tentang Islam, Umar ibn Khattab pernah berkata pada Hajar al-Aswad, "Hei batu hitam, engkau adalah batu hitam yang tidak dapat memberi aku manfaat dan tidak pula dapat menolak aku daripada ditimpa bala. Engkau batu hitam. Kalaulah aku tidak lihat Rasulullah menciummu, jangan kau harap akan kucium." Ini prinsip orang yang faham agama. Kalaulah bukan Rasul suruh menciummu, kalaulah bukan Rasul mengatakan mencium Hajar al-Aswad, dia nanti akan jadi saksi di akhirat, jangan harap akan kucium. Maksudnya, Umar bin Khattab dalam beramal semata-mata ikut apa yang Nabi suruh. Semata-mata ikut apa yang Nabi buat. Berbeza dengan jemaah haji dan umrah hari ini, semua dinding dicium, semua dinding diusap. Rasulullah hanya suruh cium atau usap atau lambai Hajarul Aswad saja. Jangan buat bid'ah. Umar bin Khattab lah orang yang tidak
memotong tangan pencuri. Karena yang mencuri itu terlalu fakir. Beliau tidak potong. Menunjukkan ketinggian ilmu beliau. Umar Ibn Khattab juga pernah menyuruh potong kedua-dua tangan pencuri. Karena pencuri tersebut mendakwa, "Ya Amirul Mukminin, mengapa tangan saya mesti dipotong? Bukankah saya mencuri pada hari sekian, jam sekian, telah tertera di dalam Lauh Mahfuz? Begitu tiba masanya lalu mencurilah saya. Bukan saya yang mencuri. Tapi Allah telah tetapkan begitu." Apa kata Umar? Tukang potong, potong kedua-dua tangannya. Karena selain mencuri, dia juga telah menuduh Allah yang menyuruh dia mencuri. Nak menunjukkan betapa tingginya, dalamnya ilmu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Begitu juga Umar ketika bepergian ke suatu destinasi di padang pasir berpapasan dengan satu rombongan. Lalu ditanya oleh Umar, "Kamu datang dari mana?" "Kami datang dari negeri itu." Umar jawab, "Masya Allah, kami juga akan pergi ke negeri itu. Cuma rombongan tersebut memberitahu, Tuhan jangan pergi ke situ. Tempat itu sedang dilanda oleh taun, oleh wabak." Lalu Umar ibn Khattab begitu mendengar berita tersebut, beliau robah ke destinasi yang lain. Beliau tidak pergi ke negeri yang ada taun. Lalu sahabat-sahabat Umar ibn Khattab mempertikaikan, "Ya Amirul Mukminin, kita kan mesti percaya dengan takdir. Kalau kita ditakdirkan tak akan ditimpa oleh wabak taun, kita tak akan kena." Lalu Umar menjawab, menunjukkan begitu tinggi ilmu beliau, "Aku merubah arah destinasi juga sudah ditakdirkan oleh Allah. Sebab kita dilarang menempah kebinasaan, mengundang kebinasaan. Dah tahu tempat itu bahaya, kita datangi juga. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala suruh supaya kita jauhi bahaya. Wala tulqu bi aydiyakum ila tahlukah. Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Hadirin dan hadirat, ini di antara contoh ketinggian atau dalamnya ilmu Umar ibn Khattab. Apa sebab? Karena beliau tafaqquh fid din. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya dalam Islam, orang yang berilmu lebih ditakuti oleh syaitan daripada orang yang banyak beribadat tapi tidak ada ilmu. Faqihun wahidun asyaddu ala syaitan min alfi abid. Satu orang yang berilmu, tafaqquh fid din, faqih, lebih ditakuti oleh syaitan daripada 1000 orang yang banyak beribadat tapi jahil. Sebab orang jahil ni suruh ini ikut saja. Ilmu tak punya. Akhirnya amalnya tak diterima oleh Allah. Tapi faqih, orang yang mendalami ilmunya, dia tidak mudah dikelentong oleh syaitan.
Itu sebabnya kata Umar ibn Khattab, kematian 1000 orang yang banyak beribadat malam, banyak berpuasa siang harinya, kematian 1000 orang yang banyak beribadat itu adalah lebih ringan daripada kematian seorang yang berakal lagi memahami tentang hukum Allah, halalnya, haramnya. Yes. Ini kata-kata Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, para syaitan berkata kepada iblis, "Wahai Tuan, syaitan ini jin yang jahat. Iblis ini bosnya. Wahai bos, mengapa kelihatannya Tuan sangat gembira dengan kematian satu orang alim, tafaqquh fid din, tetapi Tuan tidak begitu gembira dengan kematian orang yang banyak beribadat?" Nah, ini semua menunjukkan banyak ibadat tanpa ilmu bukanlah orang yang baik. Berbanding orang yang berilmu, lalu mengamalkan ilmunya, apalagi disebarkannya pada orang lain, ditambah pula dia sabar menghadapi cacian pihak-pihak tertentu. Ibadah yang paling tinggi nilainya di sisi Allah adalah tafaqquh fid din. Ini hadisnya. Lagi-lagi hadis riwayat Imam Bukhari. Khairu dinikum aisaruhu wa khairul ibadah al-fiqhu. Sebaik-baik agama kamu ialah yang paling mudah, dan sebaik-baik ibadat ialah al-faqih, memahami agama. Ustaz ulang sekali lagi. Sebaik-baik agamamu adalah mana yang lebih mudah? Apa maksudnya Pak Ustaz? Kami tak faham. Sebab apa yang kami banyak dengar, sebaik-baik agama seseorang apabila dia lakukan perkara yang lebih susah. Rupanya tidak begitu menurut Nabi. Khairu dinikum aisaruhu. Sebaik-baik agama kamu adalah yang paling mudah. Ustaz buat contoh. Bila kita berangkat jam 1 dari Sungai Besi, KL, menuju ke Jadi, Johor Bahru, masuk Zuhur ketika sampai di Nilai atau Seremban, RNR Seremban, jam 2 umpamanya, kita salat Zuhur 2 rakaat, Qasar dan Jamak 2 rakaat, berikutnya Asar. Kedua-dua salat tersebut Jamak Qasar kita buat di Seremban. Betul tak itu mudah? Itu yang dimaksudkan agama kamu yang paling baik bila kamu ambil mana yang paling mudah. Oleh sebab itu orang yang salat Zuhur 4 rakaat dinilai. Kemudian 4 rakaat nanti jam 5 di Jadi memang sah. Tapi bila kita compare Jamak Qasar 2, Zuhur 2, Asar 2 dinilai atau Seremban better. Bercanggah dengan apa yang orang ramai cakap. Makin susah makin bagus. No. Sebaik-baik ibadat adalah kefahaman. Itu sebabnya kalau kita salat, usahakan kita salat sambil memahami apa yang kita baca. Hadirin dan hadirat, karena jam sudah 9.30, Ustaz perlu berada di suatu tempat jam 10. Diperkirakan boleh sampai insya-Allah.
Apalagi sekarang nampaknya hujan sedang lebat. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Dan bagi Ustaz, topik pagi ini walaupun hanya 1 jam, sangat bermakna bagi kita. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam menyamakan turunnya hujan sebagaimana lebatnya hujan sekarang ni kedengaran dengan sikap manusia. Manusia terbagi 3. Ada yang mau menerima air hujan, akhirnya subur, tumbuh tanam-tanaman, memberi manfaat kepada orang lain. Ada bahagian tanah yang lekak-lekuk, hanya menampung, dapat dimanfaatkan oleh makhluk lain tapi dia tidak meresap. Dan ada tanah yang datar, sudahlah keras, menampung pun tidak, meresap pun tidak. Kita berdoa, mudah-mudahan doa yang kita panjatkan ketika hujan sedang lebat ini termasuk timing yang cukup mustajab, diterima, dikabulkan oleh Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad telah membuat perumpamaan antara ilmu dan hidayah yang baginda bawa daripada Engkau dengan sikap umat manusia tak ubahnya seperti hujan yang menimpa bumi. Lalu dijelaskan oleh Nabi satu demi satu. Oleh sebab itu, masukkanlah kami ke dalam golongan yang pertama, yang bersedia menerima ajaran Rasul-Mu, hidayah yang dibawa oleh Rasul-Mu, sebagaimana bahagian tanah yang menerima air hujan yang akhirnya menjadi subur dan tumbuh tanam-tanaman dengan rendang yang dapat dimanfaatkan oleh makhluk. Oleh sebab itu, masukkanlah kami ke dalam golongan sebagaimana yang disebutkan oleh Rasul-Mu, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Dan hindarkan kami, ya Allah, daripada menjadi jenis tanah yang kedua dan yang ketiga, yang hanya mengetahui ilmu yang dibawa oleh Nabi lalu disampaikan kepada orang lain tetapi tidak diamalkan. Sungguh berbahaya, sebab mereka bagaikan lilin yang hanya menerangi persekitaran tetapi membakar diri. Dan kami juga memohon agar dilindungi dari jenis tanah yang ketiga. Sudahlah tidak mau menerima kebenaran, hidayah dan ilmu, kami juga mohon agar dilindungi dari golongan yang ketiga ini, karena mereka menolak ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillahi min dzalik. Ringkasnya, ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang pertama dan lindungilah kami daripada termasuk golongan manusia-manusia jenis tanah yang kedua dan yang ketiga. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.